Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kali ini kita akan membahas tentang bagaimana cara mengupgrade prosesor, prosesor dari laptop. Ini saya punya laptop Acer tipe 4738. Ya, Acer 4738 set. Nah, ini prosesornya sebelumnya dual core, kemudian sudah saya upgrade menjadi Core i3 ya. Jadi sekarang posisinya Core i3. Nah, kemudian akan saya upgrade lagi menjadi i5. Oh, bentar, nggak fokus. Kan saya upgrade menjadi Core i5. Nah, itu Core i5 540. Bentar. Core i5 ya, 540M ya. Ya, mudah-mudahan support ya. Nah, hati-hati ya, ini harus diperhatikan. Hati-hati dalam memegang prosesor karena ini ada kaki-kakinya yang sangat kecil dan mudah sekali bengkok. Jadi hati-hati sekali dalam memegang ini. Nah, oke. Kali ini kita akan bongkar dulu. Kita akan mengupgrade-nya dengan cara yang sederhana. Nah, kita akan bongkar dengan obeng ini. Cekel londo. Sekarang kita lanjut untuk membongkarnya. Kalau saya gunakan cuma obeng sederhana ini. Oke, nah ini ada banyak baut sekali. Ini ada baut sekali, ini dilepas dulu. Pertama kita lepas baterainya dulu ya. Oke, ini ada pengaitnya, kita buka dulu sampai kelihatan merah ini. Kelihatan merah, kemudian kita tinggal geser. Nah, oke, baterai sudah terlepas. Nah, jangan lupa di sini nanti ada bautnya semua. Kita lepas semuanya. Oke, kita pause dulu aja, kita percepat nanti langsung ke dalamnya. Ini saya pause dulu untuk meningkatkan durasinya. Ya, ini baut sudah saya lepas semua. Sekarang kita tinggal buka saja. Yang pertama ini CD-nya ini kita tarik dulu. Kita lepas bautnya yang di sini, kemudian kita tinggal tarik aja. Nah, seperti itu. Nah, sekarang kita buka dari sini. Nah, bukanya hati-hati karena rawan patah. Oh, ada bautnya ya, ini belum terlepas, masih ada satu baut lagi. Oke, sudah bisa. Nah, ini sudah terlepas sempurna. Nah, jadi letak prosesornya ada di sini, ini dia prosesornya. Untuk melepasnya kita tinggal buka aja 1, 2, 3 sama baut kipas ini satu ini. Nah, ini nanti kita akan melepasnya. Kita tidak perlu melepas total, cukup kita ini aja, kita cabut depannya. Oke, cukup gini aja ya, cukup gini aja.
Ini prosesornya apa itu? Nah, ini Core i3, maaf kameranya blur. Nah, itu prosesornya Core i3. Nah, untuk melepasnya ini cuma pakai obeng minus saja. Kita putar. Lihat, ini ada tanda gembok ya. Kita putar ke arah yang gembok lepas, atau ke arah berlawanan jarum jam. Kita putar aja berlawanan jarum jam. Oke. Nah, setelah itu kita tinggal angkat aja. Oke. Nah, ini sudah terlepas. Prosesornya sudah terlepas. Ya. Sekarang kita pasang prosesor baru. Untuk memasangnya, lihat, ini ada tanda panah kecil. Nah, ini pasti ada nanti setiap prosesor. Setiap prosesor pasti ada tanda panah kecil di sini. Ya. Nah, ini ujungnya nanti kita cari yang sini. Ini panah kecil ini berarti di sini. Kita lihat aja skemanya di sini. Nah, sini. Kita lihat ini ujung ini kan, kalau yang lain kan titiknya kan sampai ke ujung-ujung sebelah pojok. Setiap pojok kan ada titiknya ini. Kalau ini enggak. Berarti kalau ini kan kosong titiknya. Berarti yang ada panahnya tadi di sebelah sini. Maaf, gambarnya enggak bisa fokus. Ya. Oke, kita coba. Oke, harus hati-hati ya. Oke, nah setelah itu kita putar ininya searah jarum jam. Oke, sampai mentok. Sebentar. Ya, oke. Nah, karena ini belum dibersihkan, kita bersihkan dulu. Ini bekas pasta yang sudah mengering. Kita bersihkan dulu. Hati-hati membersihkannya. Sebentar. Oke, nah ini sudah bersih. Sudah lumayan bersih. Nah, ini penting. Soalnya kalau enggak gitu nanti pengantar panasnya tidak maksimal. Oke. Setelah itu kita siapkan pasta. Nah, ini bisa dicari di toko-toko komputer terdekat, bilang pasta prosesor pasti ada. Oke, kita pakai pastanya sedikit saja, tidak perlu banyak-banyak. Yang penting karena kita oleskan di atasnya ini sedikit saja. Oke, sudah. Setelah itu kita tinggal pasang lagi. Oke, ya. Oke, kita buat lagi ya. Oke, setelah itu kita tinggal tutup. Jadinya seperti ini. Kita tinggal tutup lagi, tapi jangan dibawa dulu. Kita tutup aja, kemudian kita coba dulu. Oke. Tutup sementara saja. Nah, ini ya. Pasang baterainya. Kita testing dulu.
Ya, bisa nyala. Oke. Oke. Ternyata langsung. Nah, ini. Loh. Oh, coba. Oh ya, sebentar. Ini berarti masih di hibernate. Kita restart dulu. Tadi salah. Posisi tadi berarti posisi hibernate. Jadi OS prosesornya masih tersimpan prosesor yang lama. Kita restart aja dulu. Oke. Kita pause dulu aja. Oke, ini sudah masuk Windows lagi. Kita tinggal lihat aja. Nah, ini kita cek dulu. Oke, masih agak lemot, maaf. Ya maklum baru ini masih installing drivernya mungkin. Sebentar, kita restart later aja. Kita lihat dulu. Nah, ini sudah Core i5. Oke. Jadi begitulah, begitu cara upgrade ya. Cara upgrade prosesor di laptop 4738Z. Jadi caranya mudah. Kita cukup pakai alat sederhana. Mana tadi obeng saya? Kita cukup pakai obeng saja, satu buah obeng aja, dan jangan lupa pasta prosesornya. Untuk pasta prosesornya, kalau tidak punya itu bisa pakai pasta gigi, tapi saya tidak rekomendasikan karena akan mudah kering. Pasta prosesor mudah kok cari di toko elektronik. Terima kasih. Prosesor tadi saya beli dari Juragan. Ya ini Juragan mana tadi? Nah ini Juragan Xiu Xiangsong ya, saya beli dari Bukalapak, ketik aja Xiu Xiangsong. Nah alhamdulillah tadi dapat bonusan ini pasta. Recommended seller, silahkan dikunjungi Bukalapaknya. Thank you.